phaisa ro. Ang tei tongliya, thwisinai, ano baba iPhone riya. Hai tong kok baba, toma thwinai bano. Hai phaisi de kok khoroi. Ang thwi thansinai, tei nok phiyokya. Hai, ma kok baba, mas mas phaisinai. Oi, abai le sai kha, baba no sana hino. Dada, nogo to. Nogo no. Hai, ni mwnai ba phang ska ska jak bele, iPhone maya hino. No aro se hai tongo siya de tamo. No siya de tamo, no phi ni phi ayang thina nai tong ha. Thang nai si de. Ebo ba thwila, thwila siya ba ang ba bono hai bithi char si bwthar khang bwle hai iPhone ba 1.5 lakh, buro ba ang hai kanta si chajago, ang ba bono buro mansinai ba. Biyango hi sidi, ang bithi nagra na, bithi ro si. Ma kok sa, bwthana hin sai da, phasidi, phasidi, phasidi. Hingra dikhe, bono hin nagra na. Ma hai bo ba chirai ba hai chugusa bugusa. Bo bahai nogo phai. Bo bahai kha ko choli bo thwisinai hwnkhe ba ang bahai nogo no bithi char bwthana hin bithi pai twlang ble. Bo bithi si hai dami. Hai si siya. Ai bwthana. Buko buko. Oko naisidi ko. Hai thina hini tongkha asugui. Hai naisidi. O mwnai ro tuma khlai. Hai nung ro tuma khlai sia. Ra, nono iPhone riya khe ang bakhlai thwisinai hi, bakhlai sina. Do, rwnai khe rwdi tini bisingni no. Khe ang se thwisinai de. Le dam busuk ba? Bo iPhone ba busuk dam wngna. Bisi ble 1 lakh 2 lakh. Yobo dam busuk banya ble. Hai, nwng bo oro thwikhe ba ang bo tei mwnai se ma ringlak ble. Okhor di, okhor di nini bai kaisa iPhone size price kaisa ko kaham ma twi phaijak. Okhor, okhor gra le. Okhor sidi. Okhor sidi nwng bo ro bahai kwlai la hwnkhe bahai pura yathai rok bai bai thang pai la hwnkhe ba ang se mai tuk char sne ble. Ang nini bai hai kaham ma size price twi phai bai la okhor sidi. Hai size price kaham ma si. Nwng okhor naigra le. Hai chwrai bo hai kok si khna tiya. Okhor, okhor bwra le hai nwng bo okhor khe man sinai ko. Ui di badara, ui di chula ha. Ani ui di ba, ui di chula ha. Ui de, ang o soho gra hingke. I tu ba kubui no nwng okhor bwra ba pa. Tma su kok khna yong bai lang chwrai rok bai. Okhor bwra le. Hai kok bo khna tiya khe. Soi di tu badara, ui di dara, ba, soi soi de. Kubui ko hai tma nono bahai ang ba kubui sa si. Hai bar pa sa hai de. Nijini kubui tong bo hai masa si. Ang o kubui na bwthai di ke. Bude. Oi, ere, bir kota ma muhini abo bo. Mo soi soi da iPhone masna. Ai, no, dara. O iPhone ba 1.5 lakh ma, tei kom khe maya de. Sungwi man nagra na kya? Sungwi khe wng liya. He. Ai, 1.5 lakh si, si khna la ha. 1.5 lakh no. Mwnai. Oso ba 1.5 lakh, ang ba hai tang si man tai liya. Nwng ba ha, mwnai. Nwng iPhone ni sle tei bo dam ni tujak ang. Nono kaham ma gift rwnai. Nana nwng chung. Buko ba, tu sidi, hingke ang ba. O, bwkha se phatina nai ble. O, tu khade ba. E, tula ha, mwnai, tula ha. Bwthagra de, hai, 1 minute, hai. Kari kena solani. He, nari mwnai. Ma, o tomaro, obo twi phika ba. Nwng ba iPhone si tuna ble. Mwnai. E, mwnai, bo ro na sidi, ro kari ba, hai. Nwng ba ha go de tong, nokha de tong, nwng ba, hai. iPhone char pas pai ma ble. Abo ba nwng ba, hai, nijini kama sinai man. Pai pai ya, na. Ai bo ba hai sorgo de tong, patal de tong, sai negra le nung hai. Char pas hai mas nai ko, hai le tong mas nai. O, imo ba ang o waisa bilai chana hini bisri man se ble, abon si bara ble bo. O, nung ba tuma tiri thai ko ba. Ang na iPhone si bi ble. Ibo iPhone de. Khna di mwnai, kok turuk turuk khe sachidi hai baba. Nwng bono chala hwnkhe iPhone ni bupha sok si ma tong sina. Hai nwng ba iPhone hai tma thaisa thai. Hai nwng ba bo ba hai chai nai la hangke ba atma iPhone ba ro thaisa ri tongsinai, ro bo tongsinai, ro bo tongsinai. Thong jaga si soma bo paijak sinai. Ang le tong ba hai nwng ba hai manjak nai le. Hai bo ba iPhone ni sa si hai bo phang pai gu. Hai chai nai gra le mwnai nwng ba hai kok naya. Tongo hai chai nai gra di. O, ibang sakhe bo thwi thanai ble. Ang thwiya, ibang sakhe bo ang thwi thanai le, ang ta saliya ta. Tong gunu gunu sacha mwnai. Chari, daktwi, ta ledi. No iPhone, daktwi nana nangi re, chari. Hai da, nwng ba tama mwnai rok no hai bithi chari hwnwi ri tong ha. Mwnai, bo bithi ya, bo ba hai iPhone ni bupha si ble, hai bo ba, bo chala hwnkhe tabuk ba roni 1.5 lakh koklo lai si, hai iPhone ba char pas kan si, hai pa mangu. Hai tama kok salai bono rok. Hai bo simi no cha mangu, hai bui cha manga, cha manga. Tama le, hai bo le rang kwrwi jora, hai tama le iPhone bi tala ha ba tama khasiya kha de. Hai, ang khe bwrwi bai kok sana nangya de tamo, ang khe mol nangya de, sikla sokla ha ble ang bo. Are, bujiya nangya de bro. Hai tama kok sai tong ha mwnai nwng bo. Nang noi ang nasi nang nai, ibo iPhone de ba tamo. Hai cha sai pai rok sidi hinkhe, ang bo. Hai tama nai tong ang ba cha sidi. Hai tama suk let pai lang. Ni rok bo hai bujiya, nijini dani khobor no. Cha sidi mai. Ang cha sidi ta, non tini iPhone liya ke, non tini no spending no ji. Hai, chira ba hai kok si khna ti ang ba hai bono mai bai baksa si hai bithi buli char sinai. Hai, o ba iPhone de, iPhone ni bupha ma sinai ko, hai nwng mar sinai ko.